iDemocracy in Action ifake isicelo esingxamisekileyo ngelokuthintela umongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa ukuba angayifumani ingxelo yekomishoni yokubanjwa kwaRhulumente ngobhongwana. Ithi umongameli Ramaphosa akakho selungelweni lokwamkela lengxelo njengoko eye wabandakanywa naye ngethuba mangqina enikezela ngobungqina kule komishoni ka-Zondo. iDemocracy in Action ifuna usekela mongameli weli umnumzana David Mabuza ibe nguye ufumana lengxelo. The order I make is that the application instituted by the applicant in Part A of its notice of motion is struck from the roll with costs for self-created urgency and for failing to adhere to the procedural requirements of the practice directives of this court. Esi sicelo sesithintelo sifakwa kumzuzu wokugqibela emva kokuba umongameli Ramaphosa eye wayifumana le ngxelo ngobuxhakaxhaka bale mihla. If the president has already received the report on Friday, why was the report not made public? What is the president doing with the report? Are they trying to doctor the report? Why is the same report not in the public eye? So that is our concern. And why is the misinformation between the presidency and the State Capture Commission? Kulindile ukuba umongameli Cyril Ramaphosa ayifumane iphelele lengxelo ekupheleni kwaFebruary njengoko namhlanje kukhutshwe isiqendu sayo sokuqala.